ХӀокху чохь язйо, Анзор, хӀун кечам бира аша тӀаккха оцу волкодавашна дуьхьал? Вай кечам бан кхиъна а дац. Вайна чохь тийсана питанаш дара, тош дара, гӀазкхийн спецслужбаш чӀогӀа болх беш яра, первый, дуьхьале тӀом чекхбаьлча. ЧӀогӀа питанаш тийсара. Басаевни, Басаев, Яндарбиев, Гилаев, Масхадов, ша бешшинца оцу царна юкъа питанаш тийсара, уьш вовше чуьчу тесара. Иштта и хӀума хилар, тӀаккха вай кхин йиш ца хилла, вай армеш я йиш ца хилла, вай таро ца хилла, вай йохийна республика яра, вай чохь сийна цӀе яьлла, хӀетта метта дахка гӀерташ вай дара. ТӀаккха оцу кӀенташа, шолгӀа тӀамехь ца хилла со, дуьххьалера тӀом болуша цӀахь, цхьа бахьанаш лелийна цӀахь хилла со. Но оцу кӀенташа шайга далуш дерг дира-кх, валлахӀи дира-кх. ХӀинца тахана Украина ю-кх, о, верз дац шай, ва и дац шай, ва ресурс яц шай, валлахӀи, биллахӀи. Вай муха бина, вай муха бина, хьуьлла тхан Пригожин вара мац, цо дийцар, чеченцы воевали с одним автоматом и РПГ. Кхин герз дацара-кх вай. Дуьхьало йина, я ма езар яийна, церан букъ кагйина. На самом деле, мы войну не проиграли, мы проиграли бой. Кхин ресурс ца хилар, иштта дисна кхин. Иштта ван доккху.